Karbi Anglong arlo jongsi KAAC atum quality education si kenangji vek pulote LP school pen danglok high school along ta ningkan kangthim thanbang kedo kenangsot. Jongsi non ateng pen ningkan kangthim school ahem along thanbang atum kachedamde satlang ta ke-en pen aning hang alingsi klimsomar atum aphan satlang kepapass lapen kepafail alo si kethan pulote koson pensi Karbi Anglong arlo quality education kevang thekpo. Lasonsi lakh 9 Amreng constituency keparlo G Kelong LP School along Assistant Head Teacher Kush Kumar Sani abangke lo kethan alam abangke heloving alamlo. School ahem amatsi chedamde pulote halabangso school along kecharli osomar atum koson pensi quality education kedopo. Lahenlo G Kelong LP School along Assistant Head Teacher Kush Kumar Sani. Thanbang Kush Kumar Sani school ahem along lo kethan ahok kave lapen school ahem kachedamde pu alam arjulong pen KSA abitung atum along pherangke abitung atum chelangpet pen adim along mate G Kelong LP School along an pali damlo. Kahumri dam ahut osomar api apo atum pen kethan pon ateng ke bangso G Kelong LP School along abangke thanbang atum lo than pame puke arnisi ta ave. Thanbang atum adap porphai 8 pen porphai 10 anote pachekak-et titi. La ghonta 2 kevang ahut le kethan tekang pame lapu ta kali pusi than pon. Bang hadi apor pati mat o. Apor pati mat. Ama ini baji 8 bangpo. Anpar ke baji 10 anta pen hiple lang kedam da. Damji de, de. Damji. Kevang, kevang ve. Vang, kevang ta padak jai son ho. Padak. Toidun un-e, nelitum me lasi school ta kehang varelo, apran ta malong longlo. Anon kethan bang hoi hide. Bangso school along abangke exam ta avelo, api apo amen kachetok thekji alam ke helovinglo. Ladak kecharli osomar atum abangke ABC amek anta thekvangvelang. Lason school along ai padun khedetpo, asar vangdet pulote. Laso sar vang he. Oh. Laso sar ningkan pho dukei lo. Ningkan pho dukei lo. Ningkan pho dukei lo pen exam ipi ra chinine. Neli so dak teng ko iver lo. Amatsi nong anda lapu lo adak kita chinidun nanglang. ABC thekvangvelang. Thekvangvelang, api apo amen api lam lo. Atora bang non ateng pulote, lam ta Karbi ala api apo aphan ta jo pachini-e mati, vangpo dak pachini klem padam dun si. Amat lason bang ini, amat pateng de pavang de. Nanglit. Nelitum Karbi pinangpo, alam ta ajat alam la thik theipo ma neli ning hang ateng ta neli bang arloso nut, arloso nut. Amat Karbi nangpo. G Kelong LP School along kecharli klimsomar atum pen kethan pon ateng ke school kedo ahut ta phone kachingki loklok lapen kopine netum ketok apot paklang damlo pusita phone chingki rong titi si kecharli osomar atum pen ningje pon rinti. Nangthan the the de. Pi ha paklang damlo te? Paklang damlo te phone chingki rong ati di. Para nangtik pidundedet titi lo bo. Phone. Karbi Anglong arlo G Kelong LP School ason thakthak thanbang kachedamde si a school si ke-onglang. Laso ateng pulote Karbi Anglong arlo quality education amatsi vang un-e. Kedamtang apor ahut KAAC Education EM Richard Tokbi ahin pen penang an kebor-i pon dolo. Bonta lo kethan damde athanbang atum aphan KAAC Education asaikam pen thangnat akangsai kipi haihedet ajok thanbang Kush Kumar Sani ason thakthak school ahem kachedamde lapen lo kethan damde athanbang Karbi Anglong arlo abangke abui angsom asonsi thekponlo. Lasi KAAC CEM Tuliram Ronghang ahin pen chelang pon petik abangke Karbi Anglong arlo quality education nangman un-edet tahai. Ajat ahin pen le langdam sitame toklang ahin kangthur ponji aphan KAAC ahin pen ardi kipi pon kenangsot. News report, KATV News.